Personne, dit le père Jude. Personne ne connaît la Loire, ni Barolé, ni moi, ni personne. Elle est sauvage, sauvagement libre. Elle se garde et brise toute contrainte d'où qu'elle vienne. Malheur aux hommes s'ils ont osé la contraindre. Je sais, dit Rémi, elle n'aime pas les hommes. Elle ne les aime ni les déteste. Elle est libre. Lorsqu'elle se bat contre eux et qu'elle leur fait du mal, c'est qu'ils ont voulu la contraindre. Le père Jude étendit son bras vers une rive puis vers l'autre, et son geste évoqua les champs fertiles où, par les jours de soleil, leurs métairies font des taches roses et blanches. De l'est à l'ouest, d'un bout du Val à l'autre, la rumeur de la Loire s'élevait jusqu'aux nuages. Ne sens-tu pas comme elle est chez elle, comme ce pays lui appartient, que nous croyons notre pays? C'est elle qui l'a creusé, largement d'un coteau à l'autre coteau. Il n'est pas un coin de cette terre qui ne soit ce qu'il est à cause d'elle, pas un coin où elle n'ait coulé, où elle ne coule encore, à plein ciel ou caché. Rappelle-toi comme elle sinue, comme elle divague, comme elle tient toute la place qu'elle peut. Autrefois, sans doute, elle a baigné les forêts de Sologne. Tous les cailloux qui gâtent les terres au pied de la côte, c'est elle qui les a laissés en s'en allant. Elle est montée au nord vers l'autre grande forêt, mais avec quel caprice, quel retour, quelle volonté de rester chez elle, maîtresse de toute l'ample vallée. Laisse Porte-Vieux derrière toi et marche vers le sud, jusqu'aux acacias du Rio, ces mardeaux limpides qui dorment sous les feuilles, c'est elle. Ces grosses pierres chaotiques dont l'échine luit à travers les ronds, c'est elle. Quitte la route et prends un travers-champ. Ceci est sable, sable de Loire. Regarde près de cette métairie la fosse ronde où les bestiaux s'abreuvent, c'est elle. Et c'est elle encore ce gouffre ancien envahi d'herbe qui vient béer sous tes pas. Penche-toi sur le puits dans la cour. Très près de toi, dans l'ombre fraîche, tu verras briller la nappe des eaux folles et tu la reconnaîtras. Ce pays est à elle. Elle le tient jusqu'aux entrailles, de Bouteille jusqu'à Orléans, plus loin encore, elle coule en des cavernes crayeuses. Elle y bouillonne le temps des crues. Elle y bouillonne le temps des crues, mine leurs parois, ébranle leurs assises. Ces surgeons lourds qui s'étalent à la surface même des eaux, c'est elle encore qui revient à la hauteur du ciel. Et le tranquille Loiret, si bellement transparent et vert, n'est qu'un sourire de la Loire. Elle n'aime pas les hommes, disais-tu. Mais pourquoi les hommes la bravent-ils comme ils font jour et nuit et lui volent son domaine? Là où elle coulait hier, ils viennent et sèment leur blé, plantent leurs vignes et construisent leurs maisons. Ils ramassent l'argile limoneuse, le sable même qu'elle a laissé, les amoncellent sur la rive, ils lui disent « Tu ne passeras plus !» Moi-même, n'ai-je bâti ma demeure de gazon à l'orée sablonneuse du Rio, parmi les osiers rouges de la Loire? Que lui dirais-je demain si elle reprend son bien, et si rentrant là-bas après la crue, je ne retrouve qu'un peu de vase à la place où je dormais? Que lui dirais-je, moi qui savais? C'est que je l'aime, murmura le père Jude. Je l'aime pour la beauté dont elle comble mes yeux, pour les courbes molles de ses rives, pour les grèves ardentes que le soleil fait trembler, les grèves mauves à l'ombre des osiers, les grèves bleues sous le clair de lune, pour la vive fraîcheur des courants qui dansent sur les galets roux, pour le mystère glauque des mouilles, et pour les ablettes d'argent qui sautent près des bateaux lavoirs. Je ne suis qu'un vieux fou, tu le sais, sans talent, sans courage, un de ceux que les travailleurs de la glèbe et des bourgs ont raison d'appeler bon à rien. Que n'ai-je le pouvoir magnifique d'animer mes visions et mes rêves? La Loire prend mes yeux, et je lui dis seulement tout au fond de mon cœur, sois la Loire.
N'est-ce pas ainsi qu'il faut l'aimer?